بدا العفاف بريقها، وهدى الكتاب يظلها ظل المحاط. أنت كمثل البدر يبرق نوره رغم السحاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ер «يوم في حياة الأخت المسلمة», яхаш, зӀамига лоацца яздаь жай да, укхар Мисрера, Махьмуд аль-Мисри яхача Ӏалим саго, цо гулдаь. Бусалба кхалсага, бусалба йишийна, цо Ӏуйрийна дӀайолаенна бийса хилар цо ший доаккхаш дола ди мишта доаккхаргда, АллахӀ раьза волаш, маьлха болча оагӀорахьа нийсса шийна пайда болаш цо мишта из де, еррига советаш гулдаь. Из дола даьд. «يوم», цхьа ди, «في حياة الأخت المسلمة», бусалба йиший вахарах. Один из дней из жизни сестры мусульманки, иштта цӀи тиллай укхун. بسم الله الرحمن الرحيم. Эггара хьалха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из хиннача тайпара хьалха хутбат моллагӀа хӀама дийша, дувца дӀаволалуча хана доаладеча тайпара хутбат лаьрхӀа аяташ доаладаьд укхо, укхо хьадоаладеча тайпара, ший долча тайпара вай хьадоаладе Дала мукъ лой. ТӀаккха ер цхьаькха укхаза ала доагӀа, ер бусалба йишийна доаладаьд аьнна оалий укхаза, хьа мел доагӀар наггахьа дийца, наггахьа доацар бусалба вешийна, йишийна юкъара долаш да из. Кхалсага да аьнна укхаза мел доагӀаш дарж, процентов 90 аьлча шоаш маӀа наха доагӀаш да, бе долаш доацар. Цхьацца царца хьакъаьста дола моттигаш мел йоацаш. ЛамазагӀа дале, кхыдар дале, любой общий долаш дола мел дола. ХӀа, хӀанз ер, هي, ер са ер, رسالة جديدة, керда аз яздаь зӀамига жай да ер, послание ер. أكتبها, ер аз яздеш, لأختي المسلمة, сай бусалба йишийна, الطاهرة, цӀена йолаш йолча сай бусалба йишийна. التي, из йиша из, تعيش, ше яхаш йола тахан, في زمن الغربة الثاني, бусалба сага тамашийна хеташ, дийнахьа наха тамашийна, чуждый, странный волаш, бусалба саг хеташ вола заманах шоллагӀа йола зама ер. ЦаӀ хьалха из хьадис тӀа хьадоагӀаш, بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. Бусалба дин наха юкъе тамашийна долаш, из леладеш бараш кӀезига болаш, нах царех къехкаш болаш, тамашийна ва, странный ва аьнна волаш, чуждый ва аьнна волаш, иштта дола дин бусалба дин эггара хьалха дӀадолалуча хана. Цул тӀехьагӀа нах тӀабержаш, юкъе чубоагӀаш, дӀадоаржаш. Цхьаькхаза юхадоагӀаргда из, Пайхамара аьннача тайпара, хӀанз цхьаькхаза юхадоагӀаш латташ да из дола дин ди, даьржа наха юкъе. Бакъдола хӀама цӀена лелаш вола саг, уж дукха боацаш, наха юкъе тамашийна хеташ, странный ва из, хувцавенна ва из аьнна оалаш, цӀенадар леладе воаллаш хилар. Талхадар дукха долаш. ДукхагӀа гонахьа болчар, гонахьа бараш, дукхагӀа бараш талхача хана цӀенадар леладе хьожаш, хӀама тоадеш бараш, хӀама нийсдеш дӀахьош бараш ба уж, аьннад цо. Из шоллагӀа йола зама ер. Иштта из йолаш йола зама чу яхаш йолча цӀена йолча сай бусалба йишийна яздаьд аз ер. Муслима хьадис дар из дола дар. إنها, аз яздаь йола ер, ер послание, зӀамига жай, رسالة المشفق على كل أخت مسلمة. ХӀара бусалба йишийна тӀехьа, цунах ди, цунах من عذاب الله, АллахӀа Ӏазап цунга кхачарх кхераш волчо яздаь жай да шоана ер. إنها, ер аз яздаьр, رسالة من, цу саго яздаь жай да, يرجو الجنة, ялсмале хилар дог доахаш, والله, аз АллахӀах дув ма буъ хьона. Ялсмале хилар дог доахаш вола саго яздаь жай ма да ер, لكل أخت صالحة, дика йолча, цӀена йолча хӀара бусалба йишийна ялсмале хилар дог доахаш волча саго яздаь жай да ер, цӀенадар цунна яздаь. ТӀаккха из яздаьр вообще, из фикра, из мысль мичара елар аьлча, فلقد جلست مع نفسي, са сайца ди, Ӏохайнавар со, йоах, уйла яьр аз, ورسمت في عقلي, сай хьаькъал чу, кер чу сурт оттаяь, рисовать дир санна, из яздаьр аз, йоах, صورة حية, дийна сурт, ليوم, цхьан ден, من حياة الأخت المسلمة, бусалба сага йишийна, бусалба йишийна, цун вахар ди, цох цхьа ди, из цо ди мишта дӀадахьа деза, из мишта яха еза, ший ди мишта чакхдаккха деза, мишта хила деза хьо цу бусалба сага цун ди аьнна, сурт оттаяь, хьажавар со, йоах, мишта дӀайолале со, фу де деза. فقمت, да, деррига из хӀама сурт оттаяьчул, فقمت, эттар со, йоах, في التو واللحظة, сразу же, لأنقل بقلمي تلك الصورة, из сай кер чу из эттад вола сурт ди, из сай деррига сурт оттаяь мел дола хӀама, из сразу из дисталуш доацаш, из жай яздаь Ӏодиллар аз, йоах. Фу ди? لعل الله, АллахӀ хургволаш, أن يوفقها, укх са бусалба йишийна АллахӀа товфикъ лургдолаш, цун аьттув ба, цун низ лургболаш, لتعيش هذا اليوم, из ди дийша, из яхаргйолаш, في طاعة الله, АллахӀа мутӀахьа йолаш, цо ший ди дӀахьоргдолаш. ТӀаккха فيكون, иштта цо из ди даьккхача, яхача, حاديا لدخولها الجنة, ялсмале из яхар дий, из тӀавугаш, цун из ди хургдолаш, из цун дӀахо дола денаш, وكمال لذتها في يوم مزيد. وكمال لذتها, кхоачаш болаш бола марзална тӀавугаш хургйолаш, في يوم مزيد. Ялсмале яхачул тӀехьагӀа АллахӀа дика хӀамаш цунна совдоахаш. ويوما بيوم, цхьа ди цхьа дина духьал долаш. Укх дунен чу волаш Ӏа дика хӀамаш царна, дукха хӀамаш, дика хӀамаш деш Ӏа даьккхадала ди, къематдийнахьа ялсмале вахачул тӀехьагӀа дика хӀамаш совдахар санна хургдолаш хьона. وأنا سوف في هذه الرسالة, хӀанз укх каьхатагахьа, укх йоазонгахьа, укх жайнагахьа فقط, духьал укхунгахьа мара доацаш, لن ألتزم بتحديد العناصر. Иштта главаш, ер глава, укхаза ер дувцаргда аз, укхун тӀа ер доагӀаргда аьнна, иштта язъеш из дергдац аз, йоах. كما هو الحال في كل رسائل. Шоай дӀахо мел дола жайнашкахьа еррига иштта из дора аз, йоах, главаш белгалъеш, укхаза фу дувцаргда, иштта из дена. ХӀанз укхаза укх жайнагахьа дац аз, йоах. وإنما سأسرد هذا التصور سردا. Ший долча тайпара просто Ӏалелла вӀашагӀдоалаш, действительно Ӏодоаладергда аз, йоах, Ӏуйранна дӀайолча хана ер ду, тӀаккха ер ду, тӀаккха ер ду. Просто Ӏодагардаь Ӏолоаладергда аз, йоах, е ший сурт, оте представить даь сурт, бусалба сага дин вахарах мишта хила деза. بالنسبة لهذا اليوم, я укх денга долча. فلعله, тӀаккха цу бусалба веший из ди хила мег цунна, يكون خاتمة السعادة, даькъала хилара ди тӀехье чаккхе хила мег цунна. Может, последний ди хила мег цунна ди, тӀаккха даькъала долаш, ираз долаш, дакъала хилар хила мег цунна. أسأل الله, АллахӀагара дех аз, أن يكرم, цу АллахӀа лерхӀар, сий дар, أخواتي المسلمات, бусалба йола са йижарий, АллахӀа цар сий дар дех аз, في الدنيا, дунен чу, والآخرة, къематдийнахьа. وأن يحفظهن, АллахӀа са бусалба йижарий лорабар дех аз. ويرزقهن, АллахӀа царна далар дех аз, الستر, воча хӀамах лораялар, والعفاف, воча хӀамах гаьна ялар, ший сий лорадар, целомудрие яхаш хӀама да, воча хӀамах, бӀеха хӀамах дӀаерзар, цӀена йолаш чакхъялар. وأن يجعل لهن, АллахӀа цу сай бусалба йижарийшта дар дех аз, عاقبة السعادة, ираз долаш даькъала хилара белха тӀехьале чаккхе, конец, والنعيم, ниӀматана, والزيادة, кхы а дика хӀама совъялар, بغير حساب, цхьаккха барт-хоаттам боацаш, ولا عذاب, Ӏазап доацаш, иштта АллахӀа ялсмале яхийтар дех аз, йоах. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ер яздаьр ва الفقير إلى عفو ربه, ше хьакъ волча АллахӀана, цо ше Ӏафу дар, ше гешт дарга, ше вутарга дог доахаш волча, хьашт волаш волча Махьмуд ал-Мисри яхача, Абу Ӏаммар волча. وأنا أهدي هذا لحميرة.